Ngiyanibingelela bafethu, sesiqedile ngama-tutorials okwenza i-bouncing ball. Ngiyethemba kuningi enikufundile, nikhomente uma nemibuzo esele nibuze. Njengamanje sesiza kulo le i-pendulum, sizoyi-animate nje i-move left and right, sibuke izinto cause inezinto ey'ngama-joints la kanje yabo. So same thing onayo la emzimbeni, same thing onayo la njalo engalweni, same thing onayo la onyaweni yabo. Ukuthi izinto ey'kanjena uyi-animate kanjani. So ama-basics akhona aqala kule nto le. Kuzoba nje i-tutorial quick and simple, and then sokwenza one video kalo bese senza-ke siza kulona-ke sesizomenza ukuthi ahambe, sinse ney'nyawo, simenze egijime, and then konke lokho kuzo-contribute-a ekutheni sikwazi ukuzo-animate lo. And then after lona-ke sesobe dlulela-ke kuma-characters akhulumayo enza yonke leyo nto leyo, but ngenzela nawe ukuthi ube-excited ukuthi yonke lento esiyenzayo ilidela somewhere ukuthi nawe ukwazi ukwenza i-animation enswempu yabo. Yeah. Okay, so ifayili le esayi-downloada online, le fayili le esayi-downloada la, uzoya kuyona uvule le fayili le ebhalwe upendulum. Mase uzo-double click-a uyivule ngoBlender. Mase uyivulile and then ilokhu ozokuthola phakathi. Just like i-tutorial ya before, so select i-camera, press u-X, siyi-delete. Ngala sizovula lo ukuthi sibone nangu, bese siya ku-view, size ku-view, viewpoint, front, and then lana sizoza ku-pose mode, sinale control le, mesipressa u-T, size ku-move tool, iyona esobe simuva ngayo left and right. So kwenza nje just a simple animation emuva left and right, and then-ke bese sizoba nalaba ngopress u-R umrotator, uyarotator kanje belo R urotator kabe njengamanje kumele simshintshe lo size ku-individual origin. Yeah, and then uzobe serotator kanjena-ke. Okay, so into yokuqala soyenza sinyusa la ezansi, si-right click la, flip lo to the top, si-right click na la, flip lo to the top, and then lo sesiyamshintsha simenza i-graph editor esivame ukusebenza ngayo. Ngala sipresse u-N suse lokhuya, bese sivula u-auto key, bese sipressa u-control no-shift no-S ukuseva le file no siphekwa le. So iseva kwenye indawo, siyibiza upendulum, uchoose nje ifolder ehlukile. Ungaklikha kuma-videos, kuma-pictures or wherever la ofuna uyiseva khona, and then busuthi save as. Lo ongala ngizomsebenzisela ukubuka i-movement engiyenza ngala. So ngizoklikha la phezulu, ngiklikhe u-bones just ukususa wonke lawa ama-bones, and then sengizoselecta i-move tool, bese ngimusa phezulu just nje lokuthi ebe ngenhla kwalo line lo, bese simusa ka left, bese ngipressa u-I. So into engifuna yenze, ngifuna isuke eze ngapha, uzosuka e-speed up ezo-slower down ebese yabuya eze lapha nendawo. So lo ngenkathi speed up kanje uzobe edonseka ngemumva edrageka ngoba ufast lo, so lo ulandela yena is like umsila nje, edonseke emefika la, and then lo uzodlula ethi kanje yabo, mhlambe ethi kanje ebese yabuya lo eza lapha nendawo. Mayebuya eza lapha nendawo lo cause ulike i-tail usuke edonsekile ngenze ngenkathi ethe. So uzoma lo edlule eze ngala, ephinde eswinge eze ngala kancane kancane eze la, and then mhlambe eze la ebese yama yabo. So uzodonseka edlule ethi edonseke ethi 1 2 3 4 5 ebese yama. But-ke ngizotshengisa indlela elula yokuthi senze yonke leyo nto leyo. Okay, so press u-I, fake i-keyframe, and then soya ku-frame
60 siyaqeqela kwamanje timing because angazi ukuthi sohamba ama-frames amangaki. Siye kuleli side uthi ngibola besikuphi? Besikulo layini. Okay, 1 2 i-center ithi la 1 2 iyasoza ngala. So ku-frame 60 soza kulo layini lo. Sipresse u-I and then bese siyabuya-ke siza lapha nendawo mhlampe ku-frame 84 kanje and then bese simletha phakathi nendawo. So esinewari ngaye kwamanje ilo kuphela. So bese sipressa u-I nakhona. So njengamanje so move lama frames around just ukala i-timing yethu, ukala i-timing yethu ukuthi uhamba ngakhoni fast slow izinto ekanjalo. So play. So yabo ukuthi slow too much. So select le keyframe le silethe la ku frame 30. Silethe ku frame 30 sisondeze le silethe la. Play. Yeah, I think ihamba ngakho. Wathi ngibo. Yeah, I think right. So i-keyframe yokuqala iku-1, eyesibili iku-30 and then esithathu iku-45. Sengizoza la kwi-graph editor yami. Ngizoyispanda ngala. So i-location iyona engiyisebenzisayo, i-rotation angiyisebenzisi. Siyayihida, i-scale naso angisebenzisi. And then singaba disable cause ngesibasebenzisa sebenzisa i-location kuphela futhi i-X location. So laba singaba hide sisale nalo kuphela. And then si-refine lento kahle. Sizoklikha u-normalize. Then bese siya ku view only selected keyframe handles. Yeah. So mesuka la. Okay. Ngifuna esuke slow but speed up fast ukuza kule point le. So ngala ngizoselecta lo. Ngiklikhela ngithi GX just kancane ukuthi be slow and then ukuze sheshe fike ngala and then bese slow down ngizothatha lo ngithi GX naye ngithi umhlehlisa kancane nje. Lapho ngimbeke maqondana no-12 ngibone. Yeah. Ngihappy ngalesi speed bese kuthi emase efika la uzothi slow down just kancane nalo ngalana ke ngizomselecta GX ngithi kancane. Le frame elana ngifuna ukuyisusa ngimove ngibeke ku frame let's say 49. Yes, ukuze ngizoselecta lo, ngiselecte lo bese ngithi GX ngimdonsele ngakancane. So ngenzela ukuthi ihambe fast slow down ebese yajika ebuye fast ebese zo slow down ngala. So play. Yeah, sengathi ngamhlehlisa kancane sibe frame 50. Sathe lo GX useslow kakhulu asimbuyisele ku frame 48. Sisi GX just ukusondeza ngala kancane i-curve yethu ithanda ukuba steep ngala. Okay, I think ngihappy ngalokho. So manje angazi ukuthi kuzothatha ama-frames amangaki ukuthi eswinge left and right kaso. But into engizoyenza ngizogcinisa ku-90 okwamanje timeline yami. So ngizoklikha la u-end ngifake u-90. Okay. Then ngala ngizoya ku-front view. Press u-1 noma ngiya ku-view, viewpoint, front. Sengizodila ke manje ne-rotation ngipressa i-rotation ngipressa u-T just ukuhide lokhu. Timeline yami noma ngayinciphisa kancane cause ngifuna nje ama-keyframe la avela lana. Ngehlise lo ngizoba ne-space kahle la phezulu. Keyframe yokuqala nansi la yephambili ngi-right la. So lama controls angala ayangiphazamisa cause nginawo la. So ngizoklikha la phezulu. Mawuspanda la phezulu just ukuhide bese ngiyabuyisa kancane
ngibona ukuthi ku-right. Sengiza kulo. So as ubona nje kade senza ama-bouncing ball, yonke into is like i-brick on top of i-brick. Siqala ngoyedwa simqede size ngomunye size ngomunye size ngomunye. So laba ngeke siba-animate kanye kanye. Sizo-animate lo and then bese kulandela laba abanye-ke. So ngizopressa u-I bese ngivula la ngithi. So into engiyifunayo kuphela i-rotation. So i-scale ngiyasihayida ukuze singabikho la, kanye ne-location siyihayide noma singayilokhunga futhi. And then i-rotation engiyifunayo ile. And then so laba abanye ngizobahayida ngibadisablishe. So ngifuna la kuphela u-Z rotation. Okay, so ku-frame 1 ngizothi I. So into yami isuka la iza ngala. Athi ngibo play. Okay, so if unothisa kahle ifike ihambe, yes, iya speed up from la but iqala ukugijima kakhulu kule point le. Sishwi and then bese izobreaka down. Okay. So the time ethi kanje ela ngizomrotate lo just kancane kanje. So auto keyframe wethu usifakele iframe lapha. And then mase ezogijima, ugijima sekuphi? Okay, around le point le. Before ezoma around le point le. Around frame 16. And then sengizomut just kancane cause lenye frame frame 9. And then frame 16. Ngithi ukumut kancane and then ehambe. Yena uma ku frame bani lo uma ku frame 30. So lo uzothemema lo ku frame 30 uzothemema lona adlule athi kanje. So ngizoya ku 36 ngimdlulise aye ngapha and then bese yabuya ngathi ngibo. Okay, so njengamanje I think mase gijima unyuke kancane lo. Just umuthi once more ebe kanje. Okay, so lo emedlula eza ngala ngenxa ispeed aqhamuka ngayo ngala. I think uhamba kancane ukudlula sikanje. So sasa le frame le sikuyibuyisa sibeke ku frame 30. Okay, play. Okay, maybe 30, 32. Yeah. Okay, so maybe ngingamnyusi all the way la, just ngimehlise kancane cause usadonsa ngithi futhi usale kanje. So kulesi speed lesi before ame maybe around la frame 38 ngizothi umphamisa kancane khona. Yebo, so uzothi ethi ukuphama kancane and then around frame 50 bese siyambuyisa ezothi kanje. Eze ngala. Okay, let's see. So la uyashesha ukuzothi slow down. So kuzothi la ku frame 24 bese umphamisa kancane futhi. Simphamisa kancane ku frame 24. Simphamisa khudlwana kule frame le. Just siyakwazi umbamba lo smooth up and down, just simnyusa kancane create curve kanje sazomrefine kahle. Yeah, I feel like mase buyele emuva masethi kanje singamnika even more just kancane.
So sine frame ku-frame 9 la egobe khona just kancane ebheke phansi, sibe ne-frame ku-frame 16 la sesimnyuse khona esephezulu, and then frame 24 because uyashesha ukwehla kanje efuna ukuza la, then saba ne-frame sathi kumnyusa just nje kancane, then kwase kuba u-frame 32 esebheke la azogcina khona because lo uyadonsa manje around 32 usebuyele emumva. So leyo momentum or leyo power adonsa ngayo yenza lo esukuphama kancane, so saba ne-frame ku-frame bani ku-frame 38, and then ebese yama laphana lo ebese yadlula kanje. So manje sesibuka le phathi la adlula kuyona eyale ukuthi i-realistic yini. Yeah, I think i-right. So ngoba ebheke lena nje kusamele ebuye eswingethe futhi, kodwa masebuya cause usemile loyana angeke saswinga i-distance ekangaka ya, mhlawumbe uzoswinga i-distance engaka but kuleli side leli. So soya phambili mhlawumbe ku-frame 60 sithi ukumswinga aye ngala just kancane ukuthi eze ngala, siye ku-frame 70 simbuyise futhi ethi. So manje sekusebenza leya method esisebenzisa kwi-bouncing ball ngakathi libounce ukuthi lo masebuya ethi usezoba below kancane kunalo, below kancane kunalo, frame 80, then frame 78 simbuyise kancane sezoba ngaphansi kwalo, and then frame 84 simuthi ebe ngaphansi kwalo, and then ama-frames ami ngizowagcinisa ku-120 la ezansi, and then mhlawumbe ku-frame 90 simbuyise futhi kancane ethi ebe ngaphansi kwalo, and then frame 100 bese sombeka la mhlawumbe kancane futhi simdlulise just kancane before ku-110 ebe lapha nendawo, and then so press u-N la ku-Z sofaka u-0 useqondile straight. So okwamanje akunandaba ukuthi a-random lama keyframes la indlela esiwafake ngayo, but into esoyenza so lokhu sibuka indlela aswinga ngayo ethi left and right ukuthi ahambisana nani. Mekuthi khona laba slow khona so select ama keyframe siwaxhelise, mekukhona la fast khona so select ama keyframe siwasondeze. Yayibona leyo nto leyo. So let's see. So mayisuka la isizoma siku-frame 50, it seems like idonseka kahle ukuya le, then bese yabuya siku-frame 60, seems like udonseka kahle ukuya le, and then mase buya futhi ethi kanje siku-frame 70, it seems like uhamba kahle ukuya le. So kusho ukuthi ama-frames ethu ashiyana ngo-10 10 10 10. So ngizoya ku-frame 80 ngiselecthe wonke lama keyframes ala ngiwadonse ngiwabeke ku-frame 80, ngiye ku-frame 90 ngiselecthe la u-80 lo simyeke u-90 naye simhlehlise, siye ku-frame 100 siselecthe laba u-90 la, so selectha laba sibahlehlisa kancane kanje, and then let's see. Okay, lo ubukeka ngathi uba slow cause usekude kakhulu, and then sombeka lana mhlambe ku-88, so selectha bonke laba simdonse simbeke ku-88, ufast asimbeke ku-89, ngibona ngathi si-right. Okay, so into enzekile usuka ngala lo eme sine-frame 50 elele ebuye ethi sibe ne-frame 60 eze ngapha, ebuye eze ngala sibe ne-frame ku-frame 70, but
but alisaswingi all the way kanje. So sicontrola ngalona ukuthi ebe below loya kancane nje. Libuye futhi lithi ngenkathi liswinga alisaswingi liphakama kakhulu ukudlula lo. Simbeke la u-frame 80 lowo, and then bese kuthi ku-frame 89 ebese yabuya futhi ethi kanje uzoba below lo kancane nje, and then bese ku-frame 99 same story, uyaswinga ethi but kancane, bese kuba u-frame 109 ubuyile ngala but usephansi kakhulu, and then bese ku-frame 119 usemileke. Play. Yeah, I'm happy ngalokho. Okay, so now instead of ukuba silento le senze laba nabo sibalokhunge sibalandelanise. Okay, before ngingakayenzi example engifuna ukuyenza, angithi yabonga nkathi lithi lo uyadonseka esikanje, so laba kumele bedonsekele ngemuva kanje, bese kulandela lo edonseka ngathuthi. So loya emedonseka kakhulu, laba babhenda even more kanje. Ungayenzi le part le, I'm just demonstrating ukuthi kumele isebenza kanjani lento le. So ngenkathi lo esebuya esehla lo esehla kanje eyaphansi, laba basalela ngemuva just kancane emva kwakhe, ngenkathi sengala bayaswinga bona ukudlula yena kaso. The time esebuya esene energy yokuyale, bona bayaphakama kancane, and then ngenkathi esethi bamlandela ngemuva just slowly, uyena ilo lidayo kulandele lo, ngenkathi esejika loya bona baqhubeka kanje, ngenkathi ehamba bemlandele kanje, ngenkathi sengala esebuya bona bayalokhunga bayadlula kanje. So it's basically this kind of movement yabo, into kanje ya edlule esikanje bedonseke besikanje, yebo leya movement. So sifuna into efana nayo ke. So sizoya ku-frame 1. Okay, lana ku-Z ngizofaka u-0, la ku-Z rotation ngizofaka u-0, then ngiselect bobabili, ngidelete wonke lama keyframe ade ngiwenza, ngithi delete. So now ngifuna ukwenza lento ade ngiyenza la, but angifuna ukuqala phansi ngenze for each and every thing, yabo. Iyona ndlela elula le. Enzima if ufuna ukuyenza ile kade ngiyichaza, ugobise one by one ubone ukuthi uyakwazi yini. Makubuya lona ubadilele abakancane just like kade ngichaza nje. So into esengizoyenza ngizoselecta lo, because sisebenzisa u-Z rotation kuphela. Ngizomselecta ngithi Control C, and then i-timeline yami ngoba igcine nje la ku-120 kumele ngiyilule, ngizoyigcinisa ku-1, let's say 135 okwamanje. Selecte bonke laba, uselecte bonke laba, uthi Control C, bese uza kulo wesibili, and then la eqaleni uzothi I, ufake i-keyframe, and then bese uthi Control V. Okay, sekupasteka endaweni erongi, yabo. Control Z, uvulela i-scale asisebenzisi, sisikhiphe. Le rotation asisebenzisi, lena asisebenzisi nayo. La ama-location nawo siyawacima, asiwadingi, sisebenzisa le rotation kuphela. So mase si Control V sekuzopasteka kuyona, because bonke laba abanye ba-disabled, otherwise besopasta ilokhunga yethu endaweni erongi. Okay, so manje mase sithi play, yabo ukuthi kwenzeka kanjani. Lona ureactisa okwalo, ngipress u-N, ureactisa okwalo, but
ngoba kade ngichaza ukuthi laba kumele bedelay ngemuva kancane engathi ebheka le nabo bebebheka le. Yabo bethi ukusalela kancane uma ebuya ngala bona kunkathi bethi uma efika ngala esezojika bona kunkathi bethi kanje yabo. So into engizoyenza ke ngizothatha wonke lama keyframe senze sure ukuthi aselecteke wonke, inyuse timeline yakho kancane, uselecte wonke and then uzothi 1 2 3 4 usuka kula ku1 1 2 3 4 and then bese uyawadonsa wona aqale la ku frame 5. So wonke asehlehlile by 4 frames 4 frames 4 frames okusho ukuthi ase behind lo by 4 frames. So asemumva kahle kahle kunalo, so aseya delaya. So mase sibuka sithi kanje ase delay ngemuva yabo ilokhu ungasenayo into esiyenzeka. So sithi play. Okay, and then lana ku frame 5 sizophinda siselecte konke futhi sithi control C bese siselecta lona ke manje. So pressa u-I sivulela, sifuna nje lo Z rotation kuphela. So bonke laba siyaba hide kwi graph editor bese siyaba disable nje ukuthi bengasebenzi bengabi khona. And then frame 5 so thi control V cause lo kumele let's say lo udelaya ngama frames awu4 emva kwalo. So nalona kumele edelay ngama frames awu4 emva kwalo. Noma singenza bewu3 but nje edelay engalukhunge engahambisani kanye naye. So kusukela ku frame 5 sothi 1 2 3 u frame 8 low and then so selecta wonke lama frames la besides le yokuqala ebikhona vele and then silukhunge sihlehlisa kanje. So mase sithi play. Yabo kwenzeka into esiyifunayo but kulama frames la ala kunehaba kancane. So ngizoselecta lona, ngiselecte lo bese ngiselecta wonke lama keyframe la. Mhlambe ngigcine kula around u frame 90 and then sengizothi S wokuscala bese ngithi Y and then bese ngiyanciphisa nginciphise bese ngibuye ngizoselecta lo yedwa ngiselecte wonke lama keyframe kuze kufike ku90 ngiwaxolele la ngithi scale Y ngiscale it down even more just ngibukelana nje ukuthi ebe kanje. So mase besuka lana ngathi usestiff kakhulu lo. So scale Y ngithi ukumphamisa kancane sengiyalena ke manje ngithi umphamisa kancane enze akhe kanje ya bese ngithi play. Okay, ngiyayithanda but lo sengathi ngamdelaya even more lo osezansi. Bekumele ngimdelay ngo4 frames. Ngizopressa u-A ukuselecta yonke into. Ngize la ngiye ku frame 9 bese ngiyawahlehlisa once more ku frame 9 play. Usestiff control Z sibuyele ku frame 8 ngathi ustiff kakhulu so size ku frame 7 iswadonse eze ku frame 7. Yeah, I'm happy ngalokho. I'm very much happy. So animation yethu so igcinisa ku 130 click la 130. So ngizobuyela ku objects mode ngithi shift A faka icamera si rotate kanje njengamanje iyiskwele asidingi ukuthi ibe kanjalo and then lana ngizofaka
ku-resolution faka u-1920 ngifake u-1080 yeah u-24 frames u-right. Sale sesilungisa la i-device uma une-CPU kuphela uselect u-CPU, but if une-GPU uklikhe la. Sengizokwenza ngoba hlale senza kulamanye amavidiyo ngeke ngisanda kakhulu ku-render. Faka u-denoise uthi use GPU samples 200 ku-viewport nakhona ngithi denoise ngifake u-50 ngiposition ikhamera yami ngithi press N. La ku-Y ngizofaka u-0, lona u-Z owokurothatha kanje ngizofaka u-0 nakhona. La u-X ngifuna iqonde straight kanje, so ngizofaka u-90 and then-ke bese ngipressa u-T ngiyihlehlise emumva ngipresse u-0 and then ngiyipositione kahle-ke. Disable lo auto keying, select le keyframe, press S ngiyi-delete. Ngiposition ikhamera yami ngize ngala ekuqaleni. Okay, qala ngala izogcina ngala, so kumele sithi just kancane. Gcina lapha nendawo yes-ku-right lokhu. Press u-N, press Control save and then the usual one, Shift A si-add i-plane, sithi scale up, wenze sure ukuthi ngala emakhoneni kungaphandle wekhamera. Tab uye edit mode, the usual EZ, Control B, right click, shade smooth. Sizo-adda i-light, sithi scale, siliscale up kakhulu, lise phambili kancane bese siya-rotate. Le phathi le iphathi ehlezi siyikhava everyday masiqeda i-project, so yeah ngeke ngisahamba kancane kakhulu kuyona. Then ngiklikhe la ku-rendered view bese nginyusa i-light yami. La i-power nginyuse up just nje ukuthi kukhanya yonke indawo and then ngithi shift D, ngipresse u-3 or ngize ngala viewpoint side view ngize la ka-right yeah. Ngishintshe le light ngiyilethe la ngemuva kancane ngiye ku-top view noma phezulu just nje ukuthi iqhamuke ngala, ngithi rotate. Eish, ngenzela ikhanyise le phathi le engala yabo. Kusenesithunzana lapha phezulu, ngizoya ku-7 futhi ku-top view just ngihlehlisa kancane bese ngiyinika umbala o-bluish kanje, bluish color. Ngehlisa i-power ngiyibeke ku-100, sondeza kancane. Shift D sizoyibeka nangala. R to rotate, si-rotate sithi uyihlehlisa nje. Mhlampe bese sishintsha ukhala kalona-ke nawo susondeze kulo bluish. Yeah, it's fine like this. Sithi control save then sithi render image. Sifuna ukubona ukuthi isithombe sodwa sizo-render isikhathi esingakanani. Uma kuthi sithathe isikhathi eside kakhulu and then uzokwehlisa ama-samples. Mina sithathe u-9 second. So i-light yami la angikho happy ngayo, ikhanya kancane kwi-subject yami, so ngizothatha lo, just lo ngimkhanyise even more. Ngizombeka nje la ku-250 and then laba bobawu-2 baku-100. Yeah, seku-right kanje. Ngibuye ngize la ku-output format
Ngizo-select output, ngizosave kuma-videos, ngiyibize nge-pendulum. I-media type ngenze uvideo. Makuthi kunama-options amaningi kuwena uzoklikha u-MPEG, uze ku-encoding, siselect-e u-QuickTime. Wathi ngibuka kulo munye uBlender ama-settings akanjani. Ku-output ya la ku-file format uselecta u-FMPEG video and then encoding uselecte u-QuickTime. Ya kanje if usebenzisa uBlender omdala, but if kulo musha uzoselecta uvideo la ngala usebenza i-container uselecte u-QuickTime. And then after lapho sibuyele ngala, control save, senze sure ukuthi siku-cycles la phezulu ku-cycles. And then if kuwukuthi i-computer yakho islow asize la. Makuthi i-computer yakho islow ungashintsha uklikhe u-EV. Nawo urender fast-ke, like urender fast. So ngenkathi siku-cycles isithombe sethu sithathe bani 9 second. So ku-EV asibone ukuthi sithatha how many seconds. Akuphelanga ngisho isecond eli-1 isesiqedile, like ufast ngale ndlela yabo. So render ngawo EV, render, select u-EV ngala, render animation. Yeah, well done for ukuqeda i-animation yakho. So ekugcineni kumele ube ne-animation kanje. So ilesson yethu iphela la. Ngiyacela urecommend le channel kwabanye abantu abafisa ukufunda i-animation. Ushare, uma unembuzo ubuze ngizoniphendula, and ulike. Siyabonga kakhulu.